Di hari musim bak kini, hari bayak kutuku elok, ombak tanang ngangin salasai, hujan taduh kabut pun tarang, masuknya kapal dilayakan. Kini buyuang dijapui orang jadi sumando suku jambak. Guno sumando dinayakkan, kesumara rumah nang gadang kaganti minyak jemamak menjadi tampang bijobaya. Elok-elok di rumah orang yuang, pandai-pandai jadi minantu. Orang kampa menubo kampa mati laikan selubuaknya. Kalau pandai merata haka layual sampai ke pucuaknya. Tapi kok memancuang indak dipangka, bataruak juo di usuaknya. Indaklah mudah jadi sumando yuang. Lah banyak cami nang kabua contoh nang sudah di nagari. Ulah hidup indak meniru sisiak cilaku nan tapakai. Awak lainggo babindalu taseso limau parangai. Menurut orang cendokio nan bapadang laweh juaka belubuak dalam jebudi. Adapun sumando terbagi sampai macam. Nan ciek nan dipakai nan tigo buang jauh-jauh. Manulah macam nan nampe. Pertamu sumando kacang miang. Nan dikatakan sumando kacang miang menyeso di rumah gadang manggata kai pabisan. Banang tarantang diputuihnya nan kusik di enjo-enjo. Ayah teganang dirancahnya nan karuah di kundak-kundak. Awak sekandang tak sabaun jom itu indak berelok je pembayan bermusuh batin mamak rumah di upek ju. Pantang kan bana tuo buyuang cilaku sumando tu namanya. Nan kedua sumando langau hijau. Baa sumando langau hijau. Tabang ilia inggok kemudian disiko batinggabangan di sinan talua manateh. Satu nampak saik nan baru awak merau ke subalah. Itulah sumando rembang mato. Gilo kawin gilo bebini bajando setiok liku anak baserak bilang kampung. Jauhkan parangai langau hijau iwang tak cacek sipai nambah itu. Nan ketiga sumando lapik buruat. Caliaklah nasib lapik buruat. Tak kirai pasal biasa talangkah indak membaa masak lanyau kiliran kaki. Namun inyo di lantai ju. Artinya gilo mauli anak bini ba ayam tajarik yang kia menjadi kutu rumah gadang. Nusana indak tersilau kamanakan haram tabimbiang orang kampuang di bawah lengah. Pendeknya baparam saja dalam bilik idik menompang ke pusako paisok minta ke bini anak bertambah banyak juh. Usah ditiru nambak kian yuang randah pana martabat awak. Nan kampe sumando ninek mama. Adapun sumando ninek mama kalawan nurang bayo kok kusui satu menyalasai tibo di karuah mempajaniah kato sepatah mama anak. Bak lampu di tengah rumah mencayo lapeh kalaman bendangnya sampai ke subarang tarang lakorong dengan kampuang. Mako pandai-pandailah jadi sumando. Baan pandai tentang nangko. Kok kurang awak menukuak sentiang membilai lamah menangua paliaro nambah pucuak sayangi nambah nyango. Sungguh-sungguh bertanam mudo lambuk-lambuk tanaman tuo suku malateh manaruko nan kabuliah anak awak jo. Nyampang ku tiri hatok rumah capek menyisik je menumbuk. Tunggak condong patut ditueh lantai nalapuak dikajani. Tapi usah memandai-mandai iwang. Tantang nerunciang nan barawi nyato laroge awak tutuah lah tarang mangko di siang. Itu namanya memandai-mandai. Ancak-ancak kecek orang dulu latah istilah orang kini. Maka kok lai terpakai kanan ba itu tuah laki puji mendatang tuntutan adat tajalani saruan syarak terpakaikan. Jadilah sabana orang sumando minantu tauladan tu namanya. Hanya itulah wasiat dari mama iwang kato sepatah dari kami. Lalu ambillah kepakalang bajalan jadi kentungkek keganti suah dinan kalam. Iyo banyak sirih di balai pinang mudo di dalam parak. Iyo banyak mencadek pandai. Sekian saja dari mama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di hari sehari kini di malam semalam nangkona lah datang masuk jangkauan lah tiba saat kutikonyo anak menjadi istri orang. Maka lansalah utang ibu bapa sudah bengkalai memakan buang memberi siriah panjungan permato rakyat kepangarang. Alhamdulillah dianjurkan syukur nikmat salamanya tinggal di anak menjalani. Ba'a setantang dek kami pihak baku. Kalau sehendak sabuliahnya tumbuh seripo ikut kini, kan yo diri marah bantiang joka bau bararak banyenjang baka langkuk sarto kalangkapan. Tapi kaba ajuwo, de indak kama disenjang bansai tak ranggang dari badan.
Lah malang anak bawaku, indak basuh nambah nantun. Maafkan kami tentang itu nak. Maka ganti amih badi orang, kai barai kain nambah susun ataupun uang nambah bilang. Anyu nasihat diberikan katu pituah sekadarnya, danga di anaknya tu nyatu. Ketahuilah nak, adapun orang cediak pandai membagi perempuanku kepada ampek jini. Manalah jini dan ampek. Yang pertama perempuan bara-barau, kedua perempuan layang-layang, ketiga perempuan lawa-lawa, dan keempat perempuan ramu-ramu. Ba'a perempuan bara-barau, ilia bersorak mudiak bersorai, patang pagi gilo berkicau, sasaklah rimbo ribuiknya. Itulah misalnya umpamu nak, padusi tak punya jakun mengecekkan apun, tapi kia bukan berpikir akan mengecek. Patandang batagua gunjang, aik urang di kakak-kakak malu kawan singkuk-singkuk, rasio suami disinggikan. Bingik yudang kih aswang lupi tanah, upik yu caraco pamenan bibia tiu ari. Dan elok ba'aka buruak tagajai liong kek kanyo, saigo menyumpah segaloran di bawah, kutuak ketimpo dari atas, uranglah jajok pekulinyam. Itu cilaku perempuan nak, jauhkan mana tu nakkan. Dan dikatakan perempuan layang-layang, layang kian layang kamari meradai bepalun awan mereza menyusung angin adang menuki adang dinarami. Mainyu di hati-hati keceknya meninggi tarwih indak menggagah dari awak orang disangko tunggu sajo. Itulah perusi mati karancaan suku malalajo mangirai singgah sinan kesimpang siku berjalan bak kumpayannya. Lupo jo kakok rumah tanggo cayah layanan ke suami rata lah nyatu baparinggo menanti pacah nyolai. Ba'a puluh perempuan lawa-lawa membuat sarang elok upo berjalin dapik batarawang wasolam suji samu jarang alwi nembagai banang suto. Tapi katawilah nak, layanya sarang mentarantang di batin jari entapasang mengkatah tiok orang lalu. Kuk sasek sepatuang singgah, tapasah di dalam inggo awak bergagih maniayo. Niek salah perangai jahit menyesok darah dalam tubuh, mencucuk isi tak banyak langkarangku tinggalkannya. Itulah perempuan paling ino nak. Rupo tampan tutuannya lama basolok para mahkulo. Tapi pengananya tu nak mengarut menyambung surik mato menepuk jualak mani. Sipaiknya nambak sipaik pangkua. Sembal kida rayah kesuok tamak lobo rakui saraka. Laki awak kemasak kicuah rusana dombuak-umbuak. Pakawan naruk jonan lai mato ruitan dan namukan. Cewek materai istilah kini. Pantangkan mana tu nak kanduang kini seso isu naraku. Hai ko nak penghabisan. Dan kehampik perempuan ramu-ramu. Adapun setentang ramu-ramu, badan sariang nancak bamego sayok bau kia balik bala, lunak lambut saja bawaan. Masuk keluar bakutiko tabang maga-agak pantang kemari inggo entah ketangkai bungo saju. Gadang ketik suku mengandang tua muda sanang mencali bersosian menggaduh kok kunun mencakau kepamenan. Lurih pai lurih pulang terjaga budi jematabat. Tiduanya bakalang adat tagaknya bertumpu undang berjalan bertungkik syarak. Taat setia ke suami hormat santun kayu wapu pandai bergaul sama wadang terpuji dari pabisan terpakai di masyarakat. Kok lai tersuruh nama itu nak lakiklah tuah kemudian tuah wanita Minangkabau. Nah, itulah saja nak. Sekadar itu ketua wasiat kita ruah dari bako-bako. Kapaulih kain pandukuang tanduran nak berpusaku silaturahim nang tak putui. Pansanu tapakai tamakan tandu lai tumbuh nan ditanam. Tandulah gadang nan dilambuak bersyukur segala bako. Tapi nyampang baraso tak pagungu nak. Usah menjadi beban bari. Tinggalkan saja di balakang nak luluhkan ke tanah lakang. Anyutkan kekaya lalu utang lalapeh dari baku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.